بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم تفسير القرآن، سورة بقرة. N baadiŋolu, awa, nte le muruuta naŋ koteke ɲiŋ aramisa luŋ somandaa. N be kontondiroo kerekere la bii aramisoo somandaa, n be a kerekere la ka a futandi n fandi maama, Ibn Ataillahi, Alhaj Ibn Ataillahi Ibn Ahmadul Bakai Ibn Kutubuddin. N be kontondiroo kerekere la ka a futandi a ma, a niŋ a la dimbaayaalu bee kafoo ɲoo ma. Niŋ wo bota jee, n be kontondiroo kerekere la ka a futandi n kotoo maama, n na halifoo, awa, Alhaji Bakai Jaabi. N be kontondiroo kerekere la ka a futandi a fanaŋ ma, a niŋ a la dimbaa bee kafoo ɲoo ma, a dokoolu bee kafoo ɲoo ma, kabiriŋ nibiraasi fo nibiraasi banta la. N maŋ ɲina n kotoo kuu Alhaji Bubakari Jaabi, miŋ be malondiŋ Alhaji Dembo Jaabi. Wo niŋ a dokoo Alhaji Mustafa Jaabi Lukmanul Hakim. Awa, wo fanaŋ niŋ a dokoo Sariyaŋ Jaabi, wo niŋ a dokoo aniŋ Alhaji Majidu Jaabi, wo niŋ a dokoo Alhaji Sankumba Jaabi, Ibn Laŋ Halima Jaabi, wo fanaŋ niŋ a dokoo Karammadi Jaabi, miŋ be malondiŋ ko n Faaba Jaabi. Wo fanaŋ niŋ a dokoolu bee kafoo ɲoo ma, waatoo la sutiyaa kamma la, n be daŋ na nuŋ. N maŋ ɲina n dinkewo la, Alhaji Salim Jaabi, miŋ be malondiŋ ko n Faatuma Karamba Jaabi, wo fanaŋ niŋ a dokoolu bee kafoo ɲoo ma, ka taa bula a dokoo la, miŋ be ate nooma Seeku Jaabi. Awa, wo fanaŋ niŋ a dokoolu bee kafoo ɲoo ma, n maŋ ɲina i kiliŋ kuu suutoo aniŋ tiloo. Niŋ n bota nuŋ, n be kontondiroo kerekere la ka a futandi n na baadiŋolu ma, minnu be nibiraasindiŋo to, i la halifoo, awa, Halidu Jaabi, a niŋ a dokoo bee kafoo ɲoo ma, ka bo Abbaasi Jaabi la fo ka taa bula, Suleymaani jaabi la Cap-Vert, Abasi jaabi m be Dakaaru bii. Awa, wo naa dookoo, Suleymaani Cap-Vert. Wo fanaŋ naa dookoolu bee, n tooma Salim, wo fanaŋ naa dookoolu bee kafoo ɲoo ma, m be i bee kontoŋ na. Niŋ wo bota jee, m be kontondiroo kerekere la ka a futandi baadiŋ toolu ma, awa, m be a daamuta la n na Seykhul Islam ma, Alhaji Sidiya Jaabi, a niŋ a dookoo niŋ a diŋolu bee kafoo ɲoo ma, taslima. Fo ka taa bula Marsasula, m maŋ ŋina m baadiŋolu kuu, Kanjaloŋ, m maŋ ŋina i kuu, n na kontondiroo futa la i ma. Awa, Ɲandanki fanaŋ n na kontondiroo futa la baadiŋolu bee ma. Ŋa miŋ loŋ, m maŋ miŋ loŋ, n na kontondiroo futa la bee ma. Wo koolaa n na kontondiroo be tenteŋ na ka futa m baadiŋolu ma Makka Kolibantaŋ. Awa, n dimmaa, Alhaji Sankuŋo Jaabi, wo niŋ a dookoolu niŋ a kotoolu bee kafoo ɲoo ma, n na kontondiroo be futa la i bee ma. M maŋ ŋina kuu, n na Faamata, kabiriŋ a bota jaŋ, wo saŋa la Seruŋ Sileŋ, awa, n na Faamata. Bari n na kontondiroo be futa la a ma, a niŋ a kotoolu niŋ a dookoolu bee kafoo ɲoo ma, aniŋ i naaɲolu bee kafoo ɲoo ma, aniŋ i la dimbaayaalu bee kafoo ɲoo ma. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be taa la Jaara Siikunda, m maŋ ŋina n diŋolu la jee, awa, m be i bee kontoŋ na, m maŋ miŋ loŋ, ŋa miŋ loŋ, m be bee kontoŋ na, n na kontondiroo futa la baadiŋ bee ma. Jaara Siikunda, awa, ka taa fo Baro Kunda ɲolu to, baadiŋ be daa wo dandiŋ Gambiya kono, aniŋ Senegali, ka taa bula Guinée Bissau la, Cap-Vert, Guinée Conakry, Mali, n na kontondiroo be futa la baadiŋolu bee ma, m maŋ ŋina moo kiliŋ kuu. N na kontondiroo be futa la n dookoo ma, awa, aniŋ a dookoolu niŋ a kotoo feŋ feŋ diŋ, niŋ a ye a tara i be Dakar, miŋ mu n dookoo ti, Baa Kutubo Jaabi, awa, Kutubuddin ibun Muhammad Taslimi, ibun Lan Halima, n na kontondiroo be futa la a ma, awa, aniŋ a siiɲoolu bee kafoo ɲoo ma Dakar kono, awa, m maŋ ŋina kotoo kewo la Banfaa, wo niŋ feŋ wo feŋ, dookoo kotoo feŋ feŋ niŋ a be a daa la jee, n na kontondiroo be futa la i bee ma. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be naa la ka naa futa, awa, n kotoolu ma Paris, miŋ mu Alhaji Bambo Jaabi ti, Seykhul Ulama, awa, wo niŋ a dookoolu bee kafoo ɲoo ma, ka taa taa Khalifa, Alhaji Khalifa Jaabi, wo niŋ a dookoo Alhaji Diide Jaabi, wo niŋ a dookoo Alhaji Bafode Jaabi, wo niŋ a dookoo Alhaji Bunali Jaabi. Awa, wo fanaŋ niŋ a dookoolu bee kafoo ɲoo ma, Alhaji Bukhari, Alhaji Muhammad Maaɲo, m maŋ ŋina n dinkewo la Khalifa, Alhaji Khalifa Jaabi, wo niŋ a dookoolu bee kafoo ɲoo ma. Awa, ka jii naŋ, m maŋ ŋina wolu kiliŋ kuu, awa, Sidi too fuloolu, m maŋ ŋina i kuu, m maŋ ŋina kiliŋ kuu, hakkiloo be dookoolu bee kuu. Awa, n dookoolu, Papa Jaabi, aniŋ Salimu Jaabi, awa, aniŋ Alhaji Muhammadu Boroboro Jaabi, m maŋ ŋina i kuu, Musa Molo ɲolu, m maŋ ŋina i kiliŋ kuu, Alhaji Musa ɲolu, m maŋ ŋina i kiliŋ kuu, Ghazali Jaabi ɲolu, m maŋ ŋina kiliŋ kuu, m maŋ bee too loŋ de. Awa, bari m be kontondiroo ke la komi n ka a ke ɲaamiŋ na lookuŋ wo lookuŋ. Awa, bii mu aramisoo le ti, alhamdulillahi, bee si n loŋ ka a fo ko tana teŋ na, m be kendeyaariŋ. Awa, ma zilna ala qayd al hayat. Woto, m be baadiŋ bee kontoŋ na, baadiŋ bee si a loŋ ko m be temboo miŋ to bii, alhamdulillahi, tana wo teŋ na jaŋ. Awa, n tendiŋo, aniŋ n na dimbaayaalu, Hajja Yalisa, tana wo tana teŋ kiliŋ na jaŋ, n diŋolu, aniŋ siiɲoolu, n baadiŋolu, Maymuna Jawne, ka taa bula Abulayi Jawne ɲolu la, tana wo tana teŋ kiliŋ na jaŋ Jali Keebaa. I ŋa a miira i ka a fo Jali Kunda. Awa, m maŋ ŋina i bee be ali kontoŋ na. Awa, niŋ n futata nuŋ, Awa, m maŋ ɲina baadiŋolu fanaalu kuu, Alaaji Ba, Alaaji Buuba Fofana, aniŋ Almaami Ndaw ɲolu, m maŋ ɲina i kiliŋ kuu, m be i bee kontoŋ na, i niŋ i la dimbaalu bee kafoo ɲoo ma. Niŋ wo bota jee, n na dinkundankoolu mennu be Paris, mennu be Suisse, Mansour aniŋ a dokoolu, i bee kafoo ɲoo ma, m be bee kontoŋ na. Awa, m maŋ ɲina kiliŋ kuu. M baari musoolu, m be kontondiroo futandi la i fanaalu ma, bii aramisoo. Awa, ka bo Nibiraasi taa Ayo. Awa, aniŋ a kotoolu niŋ a dokoolu, Nibiraasi kono aniŋ Nibiraasi ye banta la. M maŋ ɲina n koto musu fuloolu la Jaarume. Awa, Taa Maajakuŋo Jaabi, Hajja Maajakuŋo Jaabi, aniŋ Hajja Khadijatu Jaabi. Awa, m maŋ ɲina i kiliŋ kuu, awa, Jaarume. N na kontondiroo be futa la fanaŋ baati dokoolu baari musoo bee ma. Awa, m maŋ ɲina Hajja Jomba Jaabi la, aniŋ a dokoolu bee kafoo ɲoo ma Paris. Aniŋ kotoolu la musoolu feŋ feŋ di niŋ a be Nibiraasi niŋ a be Paris, n dokoolu la musoo feŋ feŋ di niŋ a be Nibiraasi niŋ a be Paris. Awa, n na kontondiroo be futa la i bee ma. M maŋ ɲina m binkoolu kuu, awa, m binke Asima aniŋ m binki Fatima. Awa, miŋ be londiŋ ko Fanta Njayi, Fanta Kasamma, m be n na kontondiroo be futa la i bee ma. Awa, niŋ wo bota jee, n na kontondiroo be kerekere la ka taa Spain, Tidama, aniŋ Nibiraasi diŋ feŋ feŋ di niŋ a be jee, aniŋ n faŋo kanuntewo, n na buwa Karamba Jawne, awa, miŋ be malondiŋ ko Karamba Tambakoto, Salim Jawne, miŋ be malondiŋ ko Karamba Tambakoto, awa, m be a kontoŋ na baake, aniŋ a dokoolu niŋ a dimbaayaa bee kafoo ɲoo ma, Nibiraasi diŋ feŋ feŋ di niŋ a be Isipaani bii, awa, i bee la alifaa mu ate le fanaŋ ti, awa, m be a niŋ a la dindiŋolu bee kontoŋ na mennu bota Nibiraasi. Awa, Jaabi Kunda, Jawne Kunda, Jali Kunda, awa, m be i bee kontoŋ na, a la dimbaalu mu wolu bee ti, a la dindiŋolu mu wolu bee ti, awa, m be a fo la a ye a hakkiloo tu i to. A ye a hakkiloo tu i to, ate le mu i bee kono keebaa ti bii. Bii, n fanalu hakkiloo be ate le kaŋ bii, Spain kunnaa kuŋ. Nibiraasi diŋ feŋ feŋ niŋ be jee, ate le mu i bee la alifaa ti. M be a kontoŋ na, m be duwaa la a ye siimaayaa baa niŋ jare kendeyaa la, aniŋ ka ɲoo jewo sooneyaa. Nte niŋ a faamata baake, n niŋ a faamata baake. Bari inshallah, m be Ala daani la fo Ala si ɲoo jewo sooneyaa, inshallah, an qaribul ajil. Awa, m maŋ ɲina moo kiliŋ kuu, Espagne ka taa dulaa wo dulaa niŋ baadiŋ bi jee, Nibiraasinkoolu aniŋ Nibiraasin, aniŋ i kafuɲoolu niŋ i siiɲoolu, m be i bee kontoŋ na. Awa, niŋ wo bota jee, komi ŋa laahidoo miŋ be n niŋ dindiŋolu teema. Awa, m maŋ ɲina n na saabu saboolu kuu. N dokoo, Abbaasi Jaabi, aniŋ awa n dokoo Mooro Sanu, aniŋ n dinkewo Abdul Salam, awa, aniŋ n dinkewo, n barindiŋo, Abdul Wahab Jaata, m be i bee kontoŋ na. Awa, itolu minnu ye a loŋ ko i be technique, awa, palaasoo to, Nibiraasi karantaa baa to, m be duwaa la i ye siijaŋo niŋ jaata kendeyaa la niŋ haaju jaaroo la. Awa, i be kuwo miŋ kunna teŋ, itolu faŋolu maŋ ɲiŋ joo loŋ. Bari Allahu taala azza wa jalla, mansoo miŋ ye daaroo ke, awa, a ye a la nabiyomoo kii, awa, a la daafeŋolu kaŋ, ko a ye i kandandi, itolu fanaalu be da'awa le la teŋ, i be dookuwo miŋ na teŋ, ɲiŋ Nibiraasi karantaa baa, i be da'awa le la, awa, da'awa miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake, ɲiŋ fanaŋ mu jihaadi le ti fi sabilillahi. I fanaalu be jihaadoo le ke kaŋ teŋ Ala la siloo kaŋ, awa, m be Ala daani la i ye, fo Ala si i mee ɲiŋ kono. Ala si a dookuwo sooneyandi i bulu. Ala si a yiriwandi i bulu. A ye yiriwa ka tambi ɲiŋ na i be nuktatoo miŋ to teŋ. Awa, m be duwaa la i ye faŋ-faŋ suutoo niŋ tiloo. Awa, fo Ala si i haajoolu jaara, Ala kana kuu bula i kunna, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be i disturb la ka dookuwo ɲiŋ continuer. Bi hawlillahi azza wa jalla. Niŋ wo bota jee, komi ŋa laahidoo miŋ be n niŋ dindiŋolu teema, n lafita ŋa domandiŋ kaccaa wo le to bii, miŋ mu Alkuraŋ tafsiiroo ti. N danta daamiŋ na wo luŋo, wo le mu Ala la kiliiri fulanjaŋo ti, Suuratu, awa, Bakara kono, aaya 50, aaya 50. Wo le mu Suuratu Bakara ti, niŋ n maŋ ɲina, n danta aaya 40 aniŋ aaya 8. Awa, bari n ɲanta muru la kooma domandiŋ, bayiri n tambita hijiboo talaa le la. Donc, bii n be a daamuta la hijiboo talaa. Awa, Ala ko daamiŋ na, baada auzu billahi mina shaitani rajim. Ata'muruna annasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qiluna. N be a daamuta la nuŋ ne bii, ŋa wo fasaroo kele, awa, lookuŋ miŋ tambita. Ala, n baadiŋolu, awa, dulaa ɲiŋ to, Ala ka muŋ ne fo jaŋ? Ala nabiyomoo ye, a ka diyaamu jumaa ɲolu le ye? A ka diyaamu Bani Israilankoolu le ye. Awa, Bani Israil, Tawraata tiyolu, Allahu azza wa jalla a ka diyaamu wolu le ye jaŋ. Awa, tafsiiroo ɲiŋ dulaa a diyaata baake. Ala ko daamiŋ na, afala ta'qilun. Kumoo ɲiŋ, niŋ i ye a miira, awa, a be Bani Israilankoolu le ma wo luŋo. Bari kiilaa mantoolu sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, Ala la daali kiliŋo ɲiŋ, daafaa kiliŋo ɲiŋ, Alkuraanoo kono, afala ta'qiluna. Bii, ka taa kabiriŋ kiilaa la, kiilaa Seydina Abubakar, fo ka naa bula kiilaa mantoo labaŋo, miŋ be tara la bankoo ɲiŋ kaŋ, fo ka naa bula, awa, Masihu Dajjali la jiyo bankoo ɲiŋ kaŋ, fo ka taa bula fo ka futoo luŋ ma. Alkuraanoo aaya, Alkuraanoo ɲiŋ, daafaa kiliŋo ɲiŋ, a be diyaamu la m bee le ye. Afala ta'qiluna. Muŋ ne ye a kendi a be diyaamu la m bee ye? Harifoo daamutoo, aayoo daamutoo. Ala ko, ata'muruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qiluna. N baadiŋolu, aayoo ɲiŋ jiita Bani Israilankoolu le ye. Ala ka i hakkiloo bulandi, ka a yitandi i la ka a fo ko, sanniŋ nabiyomoo be naa la, kiilaa Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, itolu faŋolu le kara fo i la kitaaboolu kono, itolu faŋolu le ka kiilaa mankutoo karaŋ i la kitaaboolu kono. Ka a fo ko nabiyomoo be bo la Araaboolu kono, miŋ be ke la Makka. A be Tawraata kono, Tawraata Muusa. A be Zaburu kono, Zaburu Daawud. A be Injiila kono, Injiila Isa. Injiila Isa, Injiila faŋo, Linjiila, Ala Taala faŋo ye, Isa ye a fo la, a ye a too faŋo le fo. Ya'ti ba'da, a'udhu billahi mina shaitani rajim. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Ismuhu Ahmad. Wo ye a too faŋo fo i la Injiila kono. Bari, n baadiŋolu, Ala ka diyaamu Yahudoolu ye jaŋ, Alyahudo, Bani Israilankoolu ye jaŋ. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, niŋ n ko doroŋ Alyahud wa Nasara, ɲiŋ bee mu Bani Israila le ti. Minnu keta, minnu to, i ka a fo minnu le Alyahud, wolu le ko Muusa ye hudna. Wolu le niŋ Muusa, wolu le kafuta Muusa ma. Wolu le kafuta Muusa ma Firawuna la beraa kono. I ko ko ntolu kandata le. Awa, i ko wolu ye, i ko al-Yahud. Al-Yahud. Kanda, i too faŋo faŋo be diyaariŋ, i si a fo muŋ. Bari i daajikoo maŋ beteyaa le fereŋ. Yahudoolu. Yahudoolu, bi maana, al-muhtadin, minnu ye a loŋ ko i kandata. Awa, itolu le, i faŋolu ye i faŋolu too la ko hudna. Bari minnu ye wo too laa i faŋolu la, wolu bonsuŋolu le naata naa kasaara. I kasaarata duniyaa jaŋ, i be kasaara la alikiyaama luŋ fanaŋ. Aayoo ɲiŋ be wo yitandi la ntolu bee la. Ala ko i ye ko, ata'muruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum. Ali be moolu yaamari la kuu kendoo la, Kiilaa Muhammad la, sallallahu taala alayhi wa sallama. Araaboo, ali be Araaboolu yaamari la, ali be a fo la i ye ko, niŋ nabiyomoo ɲiŋ bota ali la, ali kono, ali ye tumondi a ma, ali ye soŋ a ma, ali ye a la diinoo taa, ali ye a batu, ate le mu nabiyomoo labaŋo ti, wo be safeeriŋ ali la kitaaboolu kono. Ali be wo fo la moolu ye. Araaboolu ye wo loŋ, nasiyoŋ koteŋolu ye wo loŋ, ka bo atolu faŋolu la kitaaboolu le kono, meŋ mu Injiila, Zabuur, aniŋ Tawraata ti. Ala ka a fo i ye wo le to, a ko i ye ko, ata'muruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum. Ali be moolu yaamari la kuu kendoo la. Nabiyomoo be a kaŋ naŋ, ali soŋ a ma, a too mu ɲiŋ ne ti, a daajikoo mu ɲiŋ ne ti, a daajikoo bee be safeeriŋ ali la kitaaboolu kono. Wa tansawna anfusakum, alu ŋinata alu faŋolu la, ka a fo ko niŋ a naata ntolu le foloo foloo be ke la moo foloolu ti, minnu be tumondi la a ma. Wa antum, wo ye a tara atolu, tatluna al-kitaba, ali be Injiila karaŋ na. Ali be Tawraata karaŋ na, nabiyomoo ɲiŋ na kibaaroo bi jee. Ali ye Tawraata loŋ ka tambi a lonnaa bee la. Dulaa wo dulaa niŋ Ala la kuwo le mu, ali ye wo bee fayi. Dulaa wo dulaa niŋ ali duniyaa kuwo ɲiŋ ne mu, ali ye ɲuŋ wo doroŋ la, Bani Israyilankoolu. Ali ŋina, ali be moolu yaamari la kuu kendoo la, nabiyomoo la, diinoo la, wa tansawna anfusakum. Ali be ŋinaliŋ ali faŋolu la. Wa antum, wo ye a tara atolu, tatluna al-kitaba. Ali be ali la kitaaboolu karaŋ na, miŋ mu Injiila ti, Tawraata ɲolu, Zabuura ɲolu. Afala ta'qiluna, ali te hakkili soto la baŋ? Woto n baadiŋolu, niŋ Ala diyaamuta Bani Israyilankoolu ye ɲiŋ siigatoo la, ko i be kitaaboo karaŋ na, i be moolu yaamari la kuu kendoo la, i be ŋinariŋ i faŋolu kuu, i be kitaaboo karaŋ na. Woto, Kiilaa ye kuu fula tu a mantoolu bulu, miŋ mu kitaabullahi wa sunnati nabiyyihi. A ko niŋ ŋa wo kuu fuloo ɲiŋ muta, n te fili la. Woto, n fanaalu kana ke Bani Israyilankoolu ti. N be moolu yaamari la suutoo niŋ tiloo, ali a ke teŋ, ali a sayi teŋ, ali ɲiŋ muta, ali ɲiŋ bula. N be ŋinariŋ n faŋolu kuu. Spécialement, hadamadiyaa misakoo faŋo, hadamadiyaa lanjuuroo, miŋ mu haasidiyaa niŋ bisankonnoyaa ti, aniŋ munaafikiyaa niŋ seedenjuuriyaa ti. Luŋ wo luŋ n be moolu yaamari la wo la, bari n faŋolu la dookuwo mu wo le ti. Alu ŋa hakkili soto. Niŋ i ye a je n ko afala ta'qiluna ɲiŋ, ka a taa kabiriŋ Ala ye a fo Bani Israyilankoolu le. Bari a be safeeriŋ ntolu faŋo miŋ la kitaaboo kono, ka a taa Seydina Abubakar Siddiqi, miŋ sayita Kiilaa noo to fo ka taa bula Mahdi la, miŋ be Masihu Dajjali faa la. Ɲiŋ be diyaamu la n bee le jaŋ, afala ta'qiluna. Awa. Wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. La ilaha illallah. Wasta'inu, Ala ko, ko ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo deemaa. Alu ŋa ɲoo maakoyi de. Ŋa ɲoo maakoyi. Kuma kendoo fo la, aniŋ baara ɲummaa kewo la. Kaari, a ɲimmaa fo. Kaari, a kendoo ke. Kiilaa la hadiisoo bi jee, sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. A ko, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i be dankeneyaariŋ ko Allahu taala be keriŋ, aniŋ alikiyaama luŋo be sabatiriŋ, i ye kayiroo fo, i ye hayiroo fo i daa la, ou bien ite ye i dee de. Awa, Alkuraanoo ko le fo n ye jaŋ. والصلاة, aniŋ ŋa ɲoo yaamari saloo la. Ala ko, وإنها لكبيرة. A ko saloo, wo mu kuu koleŋ baa le ti, kuu baa le mu kaafiroolu kaŋ, i sunfoolu te a noo la, i hakkiloo te a noo la. A ko wo sooneyaata jumaa le bulu? باستثناء، إلا على الخاشعين. Fo Ala daafeŋo minnu, Ala joŋo minnu silanta ate Allahu taala ɲaa. Daa joŋ jumaa ɲelu le mu wolu ti? الذين يظنون أنهم, minnu jikita ka a fo ko itolu, ملاقو ربهم, i be i daa mansoo beŋ-ɲooyaa la le, alikiyaama luŋo siniŋ, وأنهم, ka a fo ko itelu, راجعون إليه، وأنهم إليه راجعون. Ko wolu i be seyi la le ka taa i daa mansoo kaŋ. Awa, n baadiŋolu, niŋ n futata jaŋ, n be loo la jaŋ, n be naa la tenteŋ na, komi hadamadiŋyaa misa kuwolu bulu, ŋa taa dindiŋolu bula karambuŋo to, niŋ n muruuta naŋ, n be tenteŋ na Atila la kiliri fulanjaŋo la, Bani Israyilankoolu ma, awa, Suratu Bakara kono, tafsiiroo ɲiŋ kono, n na ɲiŋ taamoo ɲiŋ kono. A la kiliri fulanjaŋo, n be a daamuta la nuŋ ne ka tenteŋ, awa, insha Allahu, niŋ Ala ye n harijee aaya nankamoo meŋ na bii, awa, insha Allahu, n si wo, awa, tafsiiroo ke, n be Ala daani la. A ye n maakoyi, a ye semboo dii n na, a ye énergie dii n na, miŋ ye a kendi, n be tenteŋ na tafsiiroo la bii, insha Allahu azza wa jalla. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.